kooperasaun entre timoroan, ho nasaun Repúblika Demokrátiku de Timor-Leste, ho Indonézia, liuliu ba ita sira ne'ebé hela iha fronteira. Bainhira ita ko'alia kona-ba hametin relasaun ida-ne'e, ita mós sente no konsiente katak rai ida-ne'e, illa ida-ne'e, iha nia tradisaun, kultura rasik. Ita iha kór ida de'it, iha fuuk keriting hotu, metan hotu, been hotu, mutin hotu, iha hotu. Ita iha multikulturais, maibé ita iha diferensa, tanba ita iha tradisaun ida úniku, nu'udar umanu, ita sempre tane aas liu ema duké buat sira-seluk. Tanba ne'e, iha fatin ida-ne'e, ita liuliu ba povu Maliana. Kalan ida-ne'e, imi sai uma-na'in ba Festivál Fronteira, hodi hanesan interkámbiu kulturál ida ho metin ita-nia rekonsiliasaun. Iha fronteira ida-ne'e, Maliana sira hatudu ba timoroan sira tomak katak nu'udar umanu ita sempre respeita malu hodi hadomi pás no dame. Tanba ne'e, Maliana, munisípiu Bobonaro, sai uma-na'in ba, sai uma-na'in di'ak hodi simu ita-nia maun-alin sira iha Timor Osidentál, ne'ebé ita bolu Nusa Tenggara Timur, atu hamutuk ho ita-nia hanesan família ida de'it. Hodi nune'e, hodi governu nia naran, ha'u hakarak agradese ba autoridade munisípiu Bobonaro, ne'ebé ho haka'as an tebes koopera di'ak atu ita bele realiza programa ida-ne'e hosi ohin to'o loron hira tuirmai. Ha'u hakarak fó hanoin ba komunidade sira hotu-hotu iha Bobonaro, iha Maliana, iha loron hira tuirmai, ita-boot sira sei rona no hatene kona-ba istória loloos husi matenek-na'in sira ne'ebé ita timoroan, Timor nian, Timor-Leste nian, no mós ita-nia maluk sira timoroan iha Timor Osidentál. Hodi troka hanoin, hodi buka hatene loloos kona-ba Timor nia orijinalidade husi kulturas ne'ebé hametin ita iha illa ida-ne'e. Tanba ne'e, mai bá, akompaña bá, hodi hatene. Ha'u hakarak hato'o mensajen espesiál ba joven sira iha Bobonaro. Oportunidade Timor-Leste ho Timor Osidentál, husi oportunidades, fronteiras, interkámbiu ida-ne'e, atu aban-bainrua imi sai jerasaun ida ne'ebé respeitu no hadomi umanu no hakribi violénsia. Bele ita iha diferensa hanoin, maibé di'ak liu ita diferensa ne'e ita kadi ho ita-nia kakutak duké ita uza bahasa karik, iha ita uza kekerasan. Tanba tempu agora kekerasan la iha fatin ba fatin hotu-hotu. Timor tenke hatudu kedas, lan ema Timor tau aas liu domin ho fuan. Nu'udar país, nu'udar populasaun ne'ebé kuaze maioria kristaun, tenke hanoin buat ne'ebé ita-nia Amu Papa ko'alia ona. Fraternidade entre ema ho ema tenke sai ita-nia mehi ne'ebé ita atu hakiak mundu, liuliu iha Timor-Leste. Atu termina, ha'u hakarak hateten ba Prezidente Autoridade ho povu Mariana. Parabéns ba imi. Sai uma-na'in di'ak, hodi hatudu ezemplu ba ita-nia munisípiu sira seluk. Obrigadu barak ba ita hotu nia atensaun. Sai ba Sua Exelénsia, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Señór Nélio Jacques Sarmento, ne'ebé mak ohin hato'o ona diskursu ofisiál. Dala ida tan mai ita basa liman maka'as lai, please. Ami konvida nafatin Sua Exelénsia atu bele mantein nafatin iha ne'ebá. Tanba sei halo lansamentu ofisiál, hodi halo abertura ba ita-nia Festival Fronteira ba iha tinan 2023. Nune'e, ho respeitu, ami mós konvida Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál Chega, hodi nune'e bele mai akompaña mós. Ami konvida mós Sekretáriu Estadu Arte no Kultura. Ho respeitu, ami konvida mós Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro. Kami juga mengundang Bupati Kabupaten Belu dan Liurai Malaka untuk mendampingi dalam acara pemukulan tambor sebagai tanda pembukaan Fronteira Festival 2023. Nune'e iha biban ida-ne'e, ami mós konvida telespetadores, ouvintes Televizaun Timor-Leste, hodi nune'e ita bele akompaña hamutuk ba iha lansamentu ofisiál, ba iha abertura Fronteira Festival 2023. Ita sei suru hamutuk. Antes halo lansamentu ofisiál, ami mós nafatin konvida telespetadores, ouvintes Televizaun Timor-Leste, liuliu husi munisípiu Bobonaro, postu Maliana nian, ne'ebé mak agora asiste transmisaun direta. Ami sei lori ita-boot sira hotu, hodi nune'e ita sei haree diretamente ba iha lansamentu ofisiál abertura Festival Fronteira tinan 2023. Ita suru hamutuk. Ida, rua, tolu. Ita hotu basa liman maka'as lai ba iha abertura Festival Fronteira tinan 2023. Ya, tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Dengan demikian, maka rangkaian acara Festival Fronteira telah dibuka secara resmi. Welcome to Timor. Let us sing the song of Timor-Leste. To'o husi komisaun ne'e tanba ami la hetan. Ami la sai. hamutuk. Agut balisan no tohu ba ita horik. Projeta promosaun ba dame, fraternidade umana, valoriza diversidade no pluralidade kulturál. Dame ba imi, Mai ita hamutuk, dame ba ita hotu. Mari bersama-sama demi perdamaian kita bersama. Respeitus konvidadus, audiénsias no telespetadores hotu, nafatin akompaña aprezentasaun husi banda Arkiris. Entaun, vamos ali, vamos ali. Yeah, Killers Band. Bobonaro, liga di pé. Bobonaro. Oke, agora lian husi Postu Maliana. Lolotoe. Bobonaro. Taiuku. Taiuku. And Atabae. Maluk telespetadores, ouvintes Rádiu Televizaun Timor-Leste, no maluk konvidadus, no partisipantes tomak ne'ebé mak nafatin marka prezensa iha ne'e, ami agradese wa'in tebes, i liuliu ita-nia eventu festivál ida-ne'e organiza, ami nafatin mensiona katak husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, no mós Sentru Nasionál Chega, Eletrisidade, Ministériu Estatál, Ministériu Turizmu i Ambiente, Ministériu Komérsiu, Indústria, Obras Públikas, SECOM, Ministériu Interiór, Ministériu Finansas, ekipa RTTL, no mós hetan apoiu husi Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro, liuhusi liña setorál, mak hanesan Komandante PNTL, F-FDTL, BOP no UPF. Mai ita basa liman maka'as lai ba ita-nia sosialista sira ne'ebé maka apoiu másimu mai iha eventu ida-ne'e. Nune'e, ladies and gentlemen, tuirmai ita sei akompaña múzika husi Isu and the Spirit. Ya, maluk konvidadus, telespetadores sira hotu, ita sei hemu uitoan lai, ita-nia banda múzika sira sei set up hela ekipamentus. Nune'e iha biban ida-ne'e ha'u hakarak rona lai lian mós husi Postu Maliana ne'e rasik. Oke, loron ne'e husi Rai Four. Bele tama kasi ta Rai Four. Rita Four. Husi Oto Rai. Nomor ikus, singkop saida? Sapura! Wow, ema barak tebes. Ne'ebé ha'u hakarak basa liman maka'as lai ba Festival Fronteira, final 2023. Maluk telespetadores, konvidadus no partisipantes tomak, hanesan ita hotu hatene katak eventu ida-ne'e foin abertura ofisialmente, liuliu ba iha Festival Fronteira tinan 2023. La'ós ba ida-ne'e de'it, ita mós iha atividades lubuk ida ne'ebé ita sei halo durante loron haat no kalan haat. Ohin abertura, aban ita mós sei iha semináriu, liuliu kolókiu, nune'e alende ida-ne'e sei iha mós ada kegiatan lain yang seperti? Ya, betul sekali. Ada seminar, selain itu ada kunjungan ke tempat-tempat bersejarah dalam rangkaian Fronteira Festival ini. Juga ada art performance dan mural menghias di dinding jalan, ya. Iya. Iya. Itu semuanya dari Arte Moris. Betul. Ya. Ita basa liman maka'as lai mós ba Arte Moris. Liuliu atividade hirak ne'ebé ita hala'o. Ita mós atividade